Суйлав комиссийӗсем ҫӗнӗ технологисене алла илеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗччен вӗрентӳ семинарӗсем ирттерме палӑртнӑ. Вӗсене еплерех йӗркелессине республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Игорь Михайловпа тӗл пулсан сӳтсе яврӗ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталпа усӑ курса кашни 18 ҫула ҫитнӗ ҫын дистанци мелӗпе электронлӑ суйлава хутшӑнасси ҫинчен ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пӗлтерме пултарать. Унтан ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 14-мӗшӗччен парти списокӗшӗн те, пӗр мандатлӑ суйлав округӗнчи кандидатшӑн та сасӑлама май пулӗ. Чӑваш Енре электронлӑ порталпа шута илнӗ суйлавҫӑсен йышӗ хальлӗхе 4 пине яхӑн. Ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗччен вӗсен йышӗ палӑрмаллах ӳсет, терӗ Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Игорь Михайлов. Ҫавӑн пекех вӑл утӑ уйӑхӗн 27-мӗшне суйлав комиссийӗн кунӗ тесе палӑртма сӗнчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку шухӑша ырларӗ. Паянхи кун Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗ тытӑмӗнче 9 пин яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсем йывӑр вӑхӑтсенче хӑйсене кӑтартрӗҫ. Ҫав ковид тетпӗр ӗнтӗ, кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче эрне хушши пӗлтӗр суйлав хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал пирӗн пысӑк суйлав, икӗ суйлав пулать. Чӑваш патшалӑх канашӗн депутатсене суйлатпӑр, Раҫҫей патшалӑх канашӗн Думин депутатсене суйлатпӑр. Ман шутпа, вӗсен ӗҫӗ йывӑр, ҫӑмӑлах мар. Тата ҫӗнӗлӗхсем кӗрсех тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.